Nini bai bubagra le. Phaiphinai, oh, phaiphinai, bubagra phaiphinai. Bubagra long live! Bubagra long live! Maharaja long live! ADC te Tipra Motha aitase. ADC. Yarokno tinta line khaiwi chwng bwsap kwthang thano sanani bagwi chwng kebono lachiya. BJP hai hai. BJP hai hai. Maharaja long live! Chini Sir Purna Chandra Jamatia long live! Chini Sir Purna Chandra Jamatia long live! YTF ni hojla! YTF ni hojla! YTF ni hojla! Tipra Motha ni hojla! Tipra Motha ni hojla! Bubagra ni hojla! Bubagra ni hojla! Bwskang ADC chongmani chini prarthi Sir Purna Chandra Jamatia no kwbang vote bai pairwnai. Bwskang ADC chongmani chini Sir Purna Chandra Jamatia no kwbang vote bai pairwnai. Bwskang ADC chongmani chini prarthi Sir Purna Chandra Jamatia kwbang vote bai pairwnai. BJP kwrwi kha. BJP kwrwi kha. BJP kwrwi kha. BJP kharsidei. BJP kharsidei. BJP kwmakho. Road show khalaimani belai long journey, jotono guri laijak pura amchai. Boni pore leng laijak o sano tini o bwskango aswk tongphailaimani bagwi norokno belai belai khe paiphlaiya hamjakma tei khulumma yapharo. Tini ang bisi kok saglak, tini paithak jora campaign ni. Puila o ang request khainai nirokno kobokjaknai, nirok borok jotono ano bwskang 12 tarik Anaros Mari o vote rwwi kwplai khaibai jadi. Ang kwplai wngkha hwnkhe chini bubagra kwplai wngnai, chini Tiprasa joto kwplai wngnai. Tini chwng jotono silaio je tabokni BJP government chini TTAADC no bumung swlaiwi tribal area no bumung tangwi rwsinai. Tini chwng oroni o ma tonglaio kaham khe chini amchaio phatar hani borok phaimaya o tribal area hwnwi swijak tongmani bagwi. Phiyaba BJP borokni ghoshna potro o swiwi rwkha je tribal area no remove khai rwnai hwnwi. Jati upojati sobar jonno ADC hi samani khwnabai hwnwi bwle. O ADC jati upojati sobar jonno ADC ya. Chini Samacharan Tripura, chini amchaini Nogendra Jamatia, Roti Mohan Jamatia, teibo kwbangma chini leader rok o ADC chini Tiprasa ni bagwi se borok choba khaiwi Delhi ni parliament o si bill pass khai rwo, omo chini Tiprasa ni bagwi, tribal ni bagwi hinwi. Hingke tini BJP borokni ghosna potro o omono tangwi rwsinai jati upojati joto phaimai sinai. Belai khe kirima singsa. Belai khe chini bagwi kirima singsa o BJP. Chini Tiprasa rokno o ha o tong kwchang tong rwliya. Ulo salo rwkhlai rw sina omo hai planning khai tongo. Chini amchaio development khaiya to bad sirodi. Development khaiya no bad sirodi, chwngno chini tongthaini nornani bagwi gobin sorojontro khaikha. Hani bagwi ang nirokno kobojawi tini hotsao phano kami kamio thangwi chini bobisotni bagwi, chini chwrairokni bobisotni bagwi, chini chwraini future ni bagwi je Maharaja aswk chatiyogwi khorang tisawi chwngno phiyoknani bagwi chirikhok tongmani jora. O nini nok gandani, chini nok gandani jodi buchiya wngkha hwnkhe chini bobisot kwrwi wngnai. Tini nwng ang chini thansa ni bisingtwi, mongkhat ni bisingtwi, chini bubagrano loge rwui, chini chwraini bobisotno uansugwi, chwng phainai 12 tarigo jotono vote rwui chwng kwplai khlaiwani no manani, omo democratic fight. Chini o gonotantrik choba chwng hingsa bo naiya. Chini amchaio oroni candidate Omor Jamatia, boni je gunda bahini bai chini Tipra Motha ni warriors rokno, leaders rokno bum perwi, sikriwi, Tipra Motha khainai rokno bondo khaini naio. Tini chini Maharaja chwngno twma sa, jodi chwng borok hai hingsani bodolai hingsa yak romkha hinkhe, chwng je thansa samani, je chwng kwthalai tongnai hin samani, chwng bo jaga soknai hani bai chwng borokno hamjakmani bisingtwi si tabok phano sai tongo, omo hai bondo khaidi, chwng luku kaisa tongni nangnai, church o thansa thangwi pray khaini nangnai. Nwng CPM phano khaidi, BJP phano khaidi, Tipra Motha phano khaidi, chwng church o luku o, chwng kami o thansa si tongnani nangnai. O thansa khe kami o tongmani naimani se nwng nini nok ganani takhukno bum perwnai, humki rwnai, nogo thangwi dogar lathi rwnai, rubber barikhung bai janla o koknai. Wngkha hwnkhe chwng bahai khe luku thansa tongnai. Chini bubagra jephru phru sao jati si first. Boni pore si party tei dhormo. Tini chini Khristan rokno Dharampodo Jamatia Khristan rokno ST tanai hi samani. Jara Khristan khainai chini takhuk song, chini Khristan khainai bukhuk song jodi pogwi thangkha hinkhe o vote rophro. Tini BJP o boni loge loge o Khristan khai twi himwi tongnai rokno bo ang sanani muchugo je o ha o, Bharat borsho nwng tamo sinai oro joto dhormo khaimao, joto kormo khaimao hinwi sajakmani jagao Khristan no hinkhe bo ST tangwi rwnai hi hojak sano boni loge loge o thangwi BJP o vote rokha hinkhe nwng tei ni 5 bosoro nwng nini girja khaiphro, church khaiphro, pray khaiphro, borokni bahini bai, gunda bahini bai bahai khe hamla khaijak, aphro buchiwani. Tini bubagra tongwi si, chini Maharaja tongwi si, borok Khristanni upor bo hamla khairwya. Tini Maharaja tongwi si, chini songkhaloguni thani bo hamla khairwya. Chwngno Khristan, Hindu hwnwi swkakha, Jamatia Molsom hwnwi swkakha, Jamatia Debbarma hwnwi swkaknani naikha. Tini Maharaja tongwi se chwng monkha, thansa, ekjuda wngwi tabuk bwskango chini Tiprasani rajni bagwi chwng tabuk fight khaiwi tongo. Chwng gonotantrik chobao chwng kwplai wngnai. Chwng kwplai wngni si nangnai. Nini ani bwsani bobisotni bagwi nwng ang tabukni jorao chwng kwplai wngmani bagwi si ma satongnai. Tini Manik Saha chini amchaio jodi kaham khainani muchung kha hinkhe, chini amchaio twini bebosta rwnani muchung kha hinkhe, school kaham rwnani muchung kha hinkhe, Athropla hospital o doctor kaham rwnani muchung kha khe, o 8 bosor BJP ni sasono, o chini sasthyo kendro Athropla ni bwrwini doctor kwrwi, chwraini doctor kwrwi, medicine doctor kwrwi wngla khamwi. Nono ano chwngno oroni amchaini lukurokno bo hamjakyani bagwino boni health department no oro behal obostha khe khai tongo. Chini kamio twi kwrwi, o twino nainai swba daityo Manik Saha. Tini o electricity haiya, bono naiyani daityo swba Manik Saha. Nini PWD ni minister sabo Manik Saha, chini kamio lama kwrwi, lama hayano swnamani bo uansukya. Tini chini bubagra uansugo, chini bobishono swnamnani bagwi uansugo. Hingke ang aswk kok kwbang saya, chini Boro Kumari ni kok tei nangmani kok tei bo khwnalainai. Haini hai ang kobokmung narwgo, nirok borok jotono ano vote rwui kwplai khaikha hingke chini bubagra kwplai wngnai, chini Tiprasa kwplai wngnai, chini Tiprasa ni chobano chwng bwskango kwrak khe choba khaimanai. Jotono hambai, khulumbaikha, chini bubagra rok lok twi.